oc, baengh orn nyei jiex aqv. Dauh dauh hnangv daaih duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn nyei ni oc. Mbuo daaih sipv naaiv daaih oc, mbuo za'gengh a'hneiv haic weic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih hnoi-hnoi zuotc taux naaiv daaih mbuo kaaix zanc mbuo ceng taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, mbuo mangc gaax se gorngv taux, ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux haaix nyungc oc? Ih hnoi nyei hoc-dauh se mbuo gorngv taux zuqc laanh mienh ganh yiem se mv horpc, zoux mv horpc oc, mbuo mv hiuv oc. Naaic mbuo mangc gaax Ging-Sou yiem haaix norm dorngx gorngv nduqc laanh mienh naaiv weic haaix diuc yiem maiv horpc naaic mbuo borqv jienv mangc mingh oc. Ging-Sou se yiem naaiv Tin Deic Douh da'2 zaang 18 yiemc caux 21 yiemc mingh taux 24 naaiv oc. Biaa yiemc Ging-Sou naaiv mbuo, hnangv naaic mbuo juangc jienv doqc oc. Mbuo juangc jienv doqc oc. Aav dangh yie doqc pioux nor mbuo mbuox yie oc. Zuqc yie maaih deix yie mangc, dang aengx jienv yie mangc mv buatc fai. Hnangv naaic mbuo juangc jienv doqc naaiv 18 naaiv yiemc oc. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh oc. Mbuo aengx borqv jienv mingh oc. 21 yiemc, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh mienh bueix m'njormh ndo nyei. M'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv, aengx bun orv ziangh mbuoqc ninh. 22 naaiv oc. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv, zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. 23 naaiv oc, mbuo aengx doqc. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. 24. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Naaic mbuo gapv daux gaux oc. Ceng yaac laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Laengz zingh meih Ziouv bun yie maaih norm qangx faaux naaiv daaih yiem yie mbuo yietc zuangx jiu-baang hmuangv doic mbuo longc qangx oix taan taux meih Ging-Sou waac. Mv baac Ziouv aac, yie ganh se domh zuiz-mienh, yie mv puix meih Ziouv. Yie maaih ziex nyungc zuqc zuiz meih Ziouv, tov Ziouv meih mienz yie zuiz, yaac fioux yie cing-nzengc norm ziangh hoc, bun yie haih puix duqv taan Ziouv nyei waac yiem naaiv. Ziouv aac, yie ganh se cong-mengh maiv gaux. Yie qiemx zuqc cong-mengh, tov Ziouv ceix cong-mengh bun yie, yaac bun Singx Lingh dorh yie norm ziangh hoc, dongh horpc zuqc Ziouv bun yie gorngv wuov deix, bun Singx Lingh ganh dorh jienv yie ei Ziouv nyei za'eix gorngv mingh. Se gorngv maiv horpc zuqc bun yie gorngv wuov deix, Ziouv baav jienv yie nyei nza'baengx, baav jienv yie nyei mbietc, mv dungx bun yie haih gorngv cuotv maiv zeiz Ging-Sou nyei waac, Ziouv aac. Ih zanc norm ziangh hoc yie laengz zingh meih Ziouv, yaac tov Ziouv koi nqoi mouz dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei Ging-Sou waac. Ziouv aac, yie laengz zingh haic. Yie fungx norm ziangh hoc jaaix nyei ziangh hoc bun meih. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo daux gaux liuz mbuo aengx mangc muonc deix oc, mangc muonc deix, mangc taux ih hnoi nyei mbuo nyei hoc-dauh naaiv gorngv, nduqc laanh mienh ganh yiem se maiv horpc. Weic haaix diuc nduqc laanh mienh ganh yiem se maiv horpc? Naaiv norm hoc-dauh se yie mbuo laengz zingh, laengz zingh haic mbuo nyei fin-saeng ninh mbuo duqv mbenc daaih bun oc. Mv norm hoc-dauh ih norm hnoi ndortv zuqc, mv norm hnoi yaac ndortv zuqc yie. Mbuo dorh daaih juangc jienv hoqc oc, hnangv naaic mbuo mangc mingh oc. Mbuo mangc taux mv norm fangx naaiv, mbuo se jangx taux haaix nyungc fai? Buatc hnangv deix haaix nor fai? Buatc yietc norm wuov mbuo nyei lungh ndiev oc. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mangc mingh oc. Yiem Tin Deic Douh da'nyeic zaang Ging-Sou naaiv, mbuo buatc taux ninh dorh mbuo nzuonx taux loz-hnoi Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov norm ziangh hoc oc. Ndaangc zuiz maiv gaengh bieqc naaiv norm baamh gen caux baamh mienh maiv gaengh zoux zuiz fai maiv gaengh zoux dorngc Ziouv nyei ziangh hoc wuov oc. Naaiv norm coc mbuo buatc taux naaiv zaang Ging-Sou. Ziouv Tin-Hungh zeix ziangx nyungc-nyungc ga'naaiv caux saeng-kuv hieh zoih, mbiauz yiem koiv, norqc yiem ndaamv-lungh. Ziouv gorngv buatc za'gengh longx haic. Nyungc-nyungc dongh ninh nqa'haav laai mv joux waac ninh zeix ziangx gorngv longx haic. Naaic mbuo haih borqv jienv mangc mingh oc. Mbuo buatc taux norm fangx ni, jangx taux haaix nyungc? Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc zeix cuotv nduov hieh zoih saeng-kuv nyungc-nyungc liuz, ninh aengx oix hnangv nor zoux. Mbuo mangc taux Ziouv yaac fih hnangv nyei zeix Aa^ndam, zeix Aa^ndam cuotv daaih, tengx ninh goux saeng-kuv hieh zoih, tengx cuotv mbuox dongh bun naaiv nyungc-nyungc dongh Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv oc, hieh zoih nyungc-nyungc naaiv ninh tengx cuotv mbuox naaic. Ziouv aengx gorngv, nduqc laanh mienh ganh yiem se naaiv horpc, weic haaix diuc nduqc laanh mienh ganh yiem horpc oc? Ih hnoi mbuo hoz dauh mbuo oix hoqc taux naaiv, zoux nyungc nduqc laanh mienh yaac yiem horpc. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh zeix ziangx daaih gorngv mbuox mbuo, ninh zeix ziangx nqa'haav laai joux waac ninh gorngv, longx haic aqv, horpc haic aqv. Mv baac taux naaiv ninh gorngv, Ziouv aengx gorngv, nduqc laanh mienh ganh yiem se naaiv horpc. Naaic mbuo borqv jienv mangc mingh. Ih hnoi mbuo oix hoqc taux nyei se mbuo dorh Tin-Hungh nyei, hnangv mbuo gorngv nor, blueprint fai mbuo nyei, fai qorng zeiv daaih gorngv, yaac oix hoqc taux buo diuc jauv. Yiem naaiv biaa yiemc Ging-Sou naaiv oc, jauv mbuo duqv doqc daaih wuov. Da'yietv diuc naaiv mbuo oix hoqc taux naaiv, weic haaix diuc nduqc laanh mienh ganh yiem se maiv horpc. Doqc jangx mbuo duqv doqc jiex daaih 18 yiemc wuov oc. Da'nyeic, mbuo yaac oix hoqc taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix sieqv dorn cuotv daaih. Ninh hnangv haaix nor zeix? Aav dangh mbuo mangc oc. Se yiem naaiv Tin Deic Douh da'nyeic zaang 21 mingh taux 23 naaiv. Mbuo mangc taux da'faam diuc jauv mbuo ih hnoi oix hoqc dorng jaa nyei mouz deic. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'nyeic zaang 24 yiemc naaiv, jangx mbuo doqc jiex daaih naaic mbuo borqv jienv mangc mingh, bun mbuo buatc taux norm fangx oc. Mbuo jangx taux cai deix mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc eix leiz oc. Bun mbuo mangc taux naaiv da'yietv diuc jauv mbuo jangx mbuo nyei hoz dauh ih hnoi mbuo gorngv, weic haaix diuc nduqc laanh mienh yiem se maiv horpc? Weic haaix diuc mbuo doqc, jangx mbuo doqc nzunc liuz, mv zuqc mbuo aengx doqc nzunc. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv nduqc laanh mienh ganh yiem se maiv horpc. Weic haaix diuc mv horpc? Mbuo mangc gaax ninh waac-dauh. Waac-dauh se dongh naaiv, Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic yaac tengx ninh. Weic haaix diuc mbuo nduqc laanh mienh ganh yiem mv horpc se mbuo zuqc qiemx zuqc mbuo nyei cai-doix fai? Loz-hnoi ziangh hoc Tin-Hungh zeix ziangx nyungc-nyungc ninh zeix cuotv Aa^ndam. Ninh buatc Aa^ndam gengh ndoqc nyei, ninh oix zuqc zeix Haawaa daaih bun ninh zoux ninh nyei doic oc, puix ninh, zoux ninh doic tengx ninh. Yaac fih hnangv nyei, ih norm hnoi mbuo baamh mienh naaiv mbuo yaac qiemx zuqc doic nyei. Nduqc laanh mienh mbuo yiem mv horpc se mbuo zuqc qiemx zuqc doic. Mbuo zuqc maaih auv maaih nqox mbienx mbuo. benx mbuo nyei doic, puix mbuo caux mbuo dorng jaa, tengx mbuo. Mbuo nyei doic naaic, dongh nitv fatv jiex mbuo dauh doic naaic, mbuo nyei auv fai nqox tengx mbuo oc. Hnangv naaic mbuo maaih ziangh hoc mv daan gorngv mbuo nyei auv nqox caux mbuo nitv fatv laanh tengx laanh hnangv, mbuo yaac qiemx zuqc mbuo nyei hmuangv doic, qiemx zuqc mbuo mienh muoz, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo qiemx zuqc naaic. Maiv daan naaic, mbuo yaac qiemx zuqc mbuo jiu-baang hnangv ih zanc nor. Qiemx zuqc jiu-baang, maaih jiu-baang, dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo ndortv naanc fai, mbuo yaac qiemx zuqc mbuo nyei jiu-baang tengx mbuo, mienh muoz cien-ceqv tengx mbuo. Naaiv se mbuo nduqc laanh mienh mbuo ganh mv haih yiem, mbuo oix zuqc bangc. Da'yietv mbuo oix maaih mbuo cai-doix puix seix benx auv benx nqox oc. Da'nyeic se mbuo oix maaih taux mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv jiu-baang benx mbuo nyei doic tengx mbuo. Mv baac aengx maaih dauh gauh zoux mbuo nyei doic gauh longx jiex, mbuo hnamv daaih haaix dauh? Aamen. Aamen. Dongh naaiv aqv, mbuo nyei Ziouv Yesu aqv, mbuo nyei Tin-Hungh wuov dauh naaiv. Mv gunv mbuo jomc ninh yaac hnamv mbuo, waaic ninh yaac hnamv mbuo. Ninh yaac korv-lienh mbuo. Mienh waaic mienh yaac korv-lienh. Mv daan naaic mbuo benx zuiz-mienh weic haaix diuc? Ninh ndongc haaix korv-lienh mbuo, ninh oix zuqc yiem gu'nguaaic tin-dorngh guangc jienv ninh njang-laangc nyei dorngx njiec taux baamh gen naaiv, daic weic mbuo naaic haaix diuc? Hnamv mbuo, korv-lienh mbuo. Naaiv dauh naaiv zoux mbuo nyei zien doic aqv bun mbuo. Mbuo baamh mienh aah, maaih nzunc baav yie gorngv taux maaih deix mbuo hnamv mbuo nyei mv baac mv ndongc haaix lauh, ninh haih mv hnamv nyei. Maaih deix ninh korv-lienh mbuo mv baac korv-lienh dangh baav maiv lauh, ninh tiuv hnyouv mi'aqv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu wuov dauh naaiv, ninh maiv tiuv hnyouv oc. Mv gunv hnoi-hnoi mbuo zoux jienv zuiz mv zeiz, mbuo hnoi-hnoi mingh zoux zuiz, mv muangx ninh waac, ninh yaac hnamv mbuo, ninh yaac zoux doic, ninh yaac goux mbuo, ninh yaac beu mbuo, njoux mbuo dauh oc. Hnangv naaic mbuo borqv jienv ninh. Mbuo mangc yiem, mangc naaiv, yiem naaiv Singx Nzung Sou 121 zaang da'nyeic mingh taux da'faam naaiv oc, mbuo mangc gaax. Mbuo juangc jienv doqc oc. Tengx yie wuov dauh se Ziouv, zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Dongh naaiv, mbuo baamh mienh mbuo yaac qiemx zuqc mbuo baamh mienh tengx doic, maaih doic. Mbuo yaac gauh qiemx zuqc se Ziouv Tin-Hungh oc. Ninh zungv maiv bun meih nyei zaux caaiv piatv, beu meih wuov dauh maiv njormh aqv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, goux mbuo, beu mbuo wuov dauh se zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Ninh zungv oix bun meih nyei zaux caux yie nyei zaux, mbuo yietc zungv nyei zaux, maiv caaiv mba'piatv. Ninh beu mbuo wuov dauh se mv njormh daaih hnangv. Mbuo nyei Ziouv Yesu naaic njormh daaih hnangv nyei fai? Ziouv Yesu maiv njormh daaih hnangv. Lungh muonz ninh yaac mangc jienv mbuo, lungh hnoi ninh yaac mangc jienv mbuo, haaix zanc ninh mangc jienv mbuo, haaix zanc ninh yaac goux jienv mbuo. Naaiv se mbuo baamh mienh mbuo oix zuqc longc doic, oix zuqc longc mbuo nyei hmuangv doic gauh longc jienv jiex se mbuo Ziouv Yesu benx mbuo doic orqc. Naaic mbuo borqv jienv ninh taux da'nyeic joux waac orqc. Mbuo mangc taux gorngv mbuo oix hoqc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix m'sieqv dorn. Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix m'sieqv dorn. Yiem a'jang mbuo doqc jiex daaih wuov, Tin Deic Douh da'nyeic zaang 21 yiemc taux 23 yiemc orqc. Mbuo juangc jienv doqc orqc naaic mbuo. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh mienh bueix m'njormh ndo nyei. M'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv, aengx bun orv ndipc mingh, ndipc mi'aqv. Naaiv bun mbuo buatc taux gorngv hnangv haaix nor zeix m'sieqv dorn oc. Ziouv Tin-Hungh bun wuov laanh mienh bueix njormh ndom, laanh mienh aac, dauh aac, laanh mienh se Aa^ndam, ninh zeix dauh dauh mienh se Aa^ndam. M'njormh mingh wuov zanc, Aa^ndam m'njormh mingh wuov zanc ninh hnangv nor zoux Tin-Hungh mingh. Ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv, aengx bun orv ndipc, ziangh ndipc mingh oc. Naaiv se mbuo mborqv jienv doqc mingh. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Tin-Hungh bun Aa^ndam bueix njormh ndo, njunh ndo nyei. Liuz ninh zorqv diuh Aa^ndam nyei la'saengx mbungv daaih, ninh dorh daaih hnangv nor zoux. Ninh dorh daaih zoux benx dauh m'sieqv dorn. Zoux ziangx daaih ninh dorh jienv mingh taux, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. M'jangc dorn wuov, mv dauh m'jangc dorn daaih. Ninh zeix ziangx benx daaih, ninh dorh daaih bun daaih taux Aa^ndam wuov. Daaih taux bun Aa^ndam wuov, dorh jienv taux bun Aa^ndam wuov. Mbuo aengx mborqv jienv doqc jienv mingh oc. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Liuz hnangv nor, oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Se bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix m'sieqv dorn, jang mbuo buatc ni oc. Da'yietv ninh bun Aa^ndam bueix njormh ndo nyei, liuz ninh zorqv cuotv diuh la'saengx mbungv cuotv daaih, liuz ninh dorh mingh aengx zeix duqv benx dauh m'sieqv dorn daaih. Ninh dorh daaih taux bun Aa^ndam wuov, daaih taux Aa^ndam wuov. Liuz Aa^ndam hnangv nor gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx dangh m'sieqv dorn cuotv mbuox oc. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn. Weic haaix diuc zuqc heuc m'sieqv dorn? Mbuo m'sieqv dorn se yiem m'jangc dorn cuotv daaih oc. Nzunc baav zinh ndaangc yie kov sienx Tin-Hungh daaih corc yie mv hiuv duqv oc. Mbuo gorngv meih la'saengx mbungv daaih nyei naaic nyungc aac, yie mv mengh baeqc deix. Mv baac mbuo doqc taux mv Ging-Sou naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo m'sieqv dorn yiem haaix daaih. Mbuo se m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv oc, benx daaih oc. Hnangv naaic mbuo aengx borqv jienv mangc mingh oc. Mbuo aengx mangc taux naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc naaiv, 8 naaiv mbuo aengx doqc. Weic zuqc m'jangc dorn maiv zeiz yiem m'sieqv dorn zeix daaih, mv baac m'sieqv dorn yiem m'jangc dorn zeix daaih. Mv zuqc mbuo hiuv duqv, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix nyungc-nyungc liuz, zeix Aa^ndam, ninh aengx zeix Haawaa se yiem Aa^ndam nyei mbungv, saeng mbungv zorqv cuotv daaih. Ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo m'sieqv dorn naaiv se yiem m'jangc dorn cuotv daaih. M'jangc dorn naaic maiv zeiz yiem mbuo m'sieqv dorn cuotv daaih oc. Mbuo mangc taux da'juov naaiv, Tin-Hungh yaac maiv zeiz zeix m'jangc dorn daaih weic m'sieqv dorn. Ninh zeix m'sieqv dorn daaih weic m'jangc dorn. Tin-Hungh maiv zeiz gorngv zeix m'jangc dorn daaih weic mbuo, se Tin-Hungh zeix mbuo m'sieqv dorn daaih weic m'jangc dorn, hnangv a'jang mbuo jiez gorn gorngv nor. Puix ninh, caux ninh benx i hmuangv. Mv daan naaic zoux ninh nyei dorc, yaac aengx caux ninh, tengx ninh. Ih zanc naaiv mbuo m'sieqv dorn naaiv mbuo benx m'jangc dorn nyei saeng mbungv nor, mbuo oix zuqc tengx mbuo nyei m'jangc dorn orqc. Mbuo se hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv, mv zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Mbuo m'sieqv dorn naaic yiem haaix, haaix nyungc hnangv nor Tin-Hungh hnangv nor zeix mbuo wuov, mbuo doqc hoqc liuz mbuo hiuv orqc. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mangc mbuo taux da'faam wuov joux, wuov diuc dorng jaa nyei mouz deic. Hnangv nor dorng jaa mouz deic, yiem 24 yiemc wuov orqc, mbuo juangc jienv aengx doqc. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaiv nor, yie oix gorngv muonc deix dien. Loz-hnoi yiem mbuo nyei deic-bung fai yiem mbuo nyei douh, ei-douh fai mbuo nyei gueic jei leiz-nyeic fai, mbuo dorng jaa lorh nor mbuo zuqc nzengc nzengc aqv, mbuo m'sieqv dorn naaic cuotv gaengh mingh dorng jaa, cuotv mingh caux nqox yiem. Zoux laangh nyei yaac maaih nyei, mv baac mv camv, mv ndongc mbuo m'sieqv dorn cuotv gaengh orqc. Zoux laangh maaih deix ninh mbuo dorh daaih ziu laangh zoux yungz loz nor, ninh mbuo oix zuqc zuov taux goux taux mv deix domh mienh daic mingh dorh jienv auv nzuonx aqv. Se gorngv hnangv ninh mbuo zoux jiex bungh laangh nor nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo oix zuqc mingh bieqc mienh nyei houx longc, mingh zoux laangh longc mv dauh auv naaiv bieqc mienh nyei houx, cuotv mienh nyei biuv, mbuo zuqc caux mienh yiem. Naaiv se mbuo mienh nyei ei-douh ei jienv daaih se hnangv nor. Mv baac yie oix gorngv muonc deix porv mengh dien mv douc Ging-Sou naaiv. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh diex maac. Mbuo hnamv daaih gorngv laaic gorngv, o, mv dauh m'jangc dorn aqv mingh longc auv, aengx caux ninh auv benx i hmuangv nor, mingh caux ninh die maa yiem fai? Se maiv zeiz oc. Naaiv mv zeiz hnangv nor. Naaiv norm dorngx se bun cing mbuo gorngv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh diex maac. Mv norm dorngx naaiv, mbuo jangx jienv naaiv mv zeiz gorngv m'jangc dorn ninh zoux laangh fai caux ninh nduov domh mienh yiem. Naaiv se bun cing mbuo gorngv ninh hlo daaih. Mv dauh dorn naaiv ninh hlo daaih, ninh lorz auv aqv, ninh duqv auv daaih nyei ziangh hoc naaic, ninh hnangv nor, ninh ganh oix zuqc maaih ninh ganh nyei jaa. Ninh caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo i dauh dorng jaa nyei ziangh hoc daaih, ninh mbuo ganh oix zuqc maaih ninh mbuo nyei jaa, maaih ninh mbuo hmuangv doic. Ninh mbuo ganh zuqc zoux ninh mbuo banh zeic. Cingx daaih gorngv taux mv joux waac naaiv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh diex maac. Se maaih eix leiz gorngv taux naaiv, mv zeiz gorngv m'jangc dorn mingh longc jienv auv caux ninh mbuo nyei diex maa yiem fai, naaic se mv zeiz. Naaic se mbuo dorng jaa longc jienv auv, oix zuqc maaih ninh ganh nyei jaa, zuqc maaih ganh nyei hmuangv doic. Mbuo mangc taux ndau norqc wuov, ninh buoqc zunx ninh nyei dorn daaih hlo deix, ninh haih ndaix ziangh hoc ninh ndaix cuotv ndau wuov lauz ninh nyei ziangh hoc, ninh ganh oix zuqc mingh lorz nyanc. Ninh ganh mingh aqv, maaih ninh nyei dorngx mingh aqv. Norqc maa maiv uix ninh aqv. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei. Mv joux waac naaiv se hnangv nor, maaih eix leiz hnangv nor. Maiv zeiz gorngv yie mingh longc auv caux jienv auv nyei diex maa yiem se mv zeiz oc. Mbuo caux jienv mbuo nyei auv gapv daaih benx i dauh mi'aqv. Gapv daaih benx ninh mbuo ziouc benx yietc dauh, maiv zeiz i dauh. I dauh gapv daaih benx yietc dauh. Mbuo hnamv daaih benx yietc dauh naaic se maaih hnyouv eix leiz. Benx yietc dauh se mbuo i laanh mienh hnangv nyungc zeiv oc. Yie caux ong naaic zinh ndaangc yie mbuo gaengh longc naaic mbuo i dauh mv zeiv. Yie mbuo gorngv ziangh dorng jaa mbenc liuz hnaangx yie mbuo gapv jienv naaiv, yie mbuo benx yietc dauh mi'aqv oc. Mv gunv ninh ganh maaih norm sin, yie maaih norm sin, mv baac yietc dauh hnangv. Ninh maaih nyei zinh nyaanh yaac benx nyei, yie maaih, ninh yaac benx ninh nyei, benx yietc norm sin. Hnangv nor, Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor zoux? Tin-Hungh oix mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc korv-lienh laanh, Laanh maiv dungx zaanc laanh, maiv dungx zoux doqc bun doic, maiv dungx mangc piex mbuo nyei auv fai mangc piex mbuo nyei nqox. Mbuo maaih eix leiz gorngv i dauh gapv jienv, gapv hnyouv, gapv sin gapv hnyouv. Se hnangv naaiv oc. Ih hnoi mv zeiz gorngv yie daaih tengx mbuo gapv huon lorqc. Mv zeiz gorngv yie daaih tengx mbuo gapv huon gorngv deix waac bun mbuo, weic zuqc naaiv norm hoz dauh, naaiv norm hoz dauh se mbuo nyei wuov fin-saeng mbenc ziangx daaih. Yie zuqc ei norm hoz dauh, yie ei deix Ging-Sou gorngv mingh hnangv. Yie mv zeiz gorngv yie daaih tengx mbuo gapv huon fai mv zeiz oc. Jiex daaih mbuo aengx mangc taux naaiv, mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc korv-lienh laanh nor, nor mbuo horpc Tin-Hungh nyei za'eix oc. Se gorngv mbuo mv gunv mbuo i norm sin naaic daaih gapv benx yietc norm, gorngv, Ov, yie i dauh gapv jienv benx yietc dauh, mv baac mbuo mv laanh, wuov, mv ziepc zuoqv bun laanh ni, maaih hnyouv cuotv. Zaih dangh nziouv zanc maaih norm hnoi aqv. Meih yaac mv ziepc zuoqv bun yie, yie mv ziepc zuoqv bun meih nor, maaih norm hnoi mbuo oix zuqc guangc, mbuo zuqc leih, mbuo zuqc bun nqoi. Oc, naaiv se Tin-Hungh maiv oix nyei jauv oc. Mbuo borqv jienv mangc mingh oc. Hnangv naaic mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou naaiv yiem naaiv Maa^laa^ki Sou oc, da'2 zaang 16 yiemc naaiv, mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo laanh maiv ziepc zuoqv bun laanh, laanh maiv zoux longx bun laanh, hnangv nor doqc juangc jienv doqc yiemc Ging-Sou. Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv, Yie nzorng haic leih cai nyei sic, leih cai-doix nyei sic, yaac nzorng mienh zeix ganh nyei auv. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Naaic se mv zeiz yie gorngv oc, se Ging-Sou gorngv oc. Se gorngv mbuo i hmuangv naaic, maaih dauh mv ziepc zuoqv bun mbuo nyei auv fai nqox, maaih norm hnoi dongh mv deix sic naaiv zuqc cuotv, zaih deix nziouv deix cuotv aqv. Mbuo mv oix bun cuotv mv deix sic. Cuotv deix sic naaiv, mbuo nyei Tin-Hungh naaiv ninh nzorng haic. Ninh mv oix maaih mv deix jauv, mv oix maaih leih cai-doix nyei sic cuotv. Ninh yaac nzorng haic wuov mienh zeix auv. Mv zeiz gorngv yie zoux auv naaiv, yie mv oix mienh wuov zeix yie nor, yie daaih gorngv lorqc. Naaiv Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv mbuox. Ih norm hnoi mbuo taux norm deic-bung nor mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv wuov buatc mienh zeix mienh ndongc haaix hnangv nor yie mv hiuv. Mv baac yiem loz-hnoi mbuo deic-bung naaic gengh maaih nyei oc. Ninh mbuo gorngv auv nzuonx daaih nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaiz auv nzuonx daaih nor, guangc jienv auv yiem wuov biauv dorh dorn dorh jueiv ndongc haaix gouv gong yaac zuqc zoux, mv baac ninh mbuo cuotv laangh horngc mingh saam nzuonx daaih, auv gorngv joux yaac mv duqv, baeng jaax-fim gengh mborqv gengh maaih nyei. Naaiv se Tin-Hungh nzorng nyei jauv, mv oix bun zoux oc. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mingh. Liuz hnangv nor za'heix haih cuotv deix sic aqv. Ging-Sou donv mbuo, weic naaiv meih mbuo oix zuqc faix fim, mv dungx maaih mv deix jauv. Gunv jienv meih mbuo nyei hnyouv, maiv dungx zoux maiv ziepc zuoqv nyei sic. Laanh caux laanh mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun doic mbuo. Laanh caux laanh oix zuqc korv-lienh laanh. Mbuo mv dungx gorngv wuov dauh mangc faix wuov dauh, wuov dauh kuei wuov dauh, wuov dauh zaangc wuov dauh. Naaiv se Tin-Hungh yaac mv oix. Yaac zaih deix nziouv deix se gorngv mbuo zoux naaic mbuo nyei jaa maaih norm hnoi mbaang aqv, maaih norm hnoi waaic. Mbuo zuqc sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc ei zuotc Yesu nyei jauv njaaux mbuo oc. Bun taux mbuo buatc taux norm fangx, yietc dauh ganh haih yiem, mbuo zuqc maaih i dauh, maaih i dauh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv Ziouv gorngv laanh mienh ganh haih yiem, mbuo oix zuqc maaih mbuo nyei auv nqox zoux auv nqox puix mbuo nyei seix oc, tengx mbuo. Mbuo jangx taux gorngv, mbuo yaac hiuv duqv Mangc naaic gorngv m'sieqv dorn yiem haaix daaih, m'sieqv dorn se yiem m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zorqv cuotv daaih zeix benx daaih orqc. Liuz mbuo yaac buatc taux hnangv naaic, maaih ziangh hoc dongh a'jang yie gorngv wuov, mbuo zunc baamh gen fai mbuo nyei aapv eix naaic, mbuo za'gengh haiz mv haih zanv njiec. Mbuo buatc haaix nyungc mbuo oix zunc baamh gen, mbuo mingh naaiv mingh wuov naaic, mbuo nyei aapv eix dorh mbuo za'gengh aqc haic bun mbuo, mbuo mv haih nor mbuo hnangv nor zoux. Hnangv naaic mbuo tov Ziouv Yesu bun qaqv mbuo, tengx jienv mbuo, bun mbuo laanh haih hnamv laanh, laanh haih korv-lienh laanh oc. Hnangv naaic, mbuo hnangv naaic zoux nor, Ziouv Yesu se a'hneiv mbuo, yaac mbuo yaac hnangv Ziouv Yesu nor hnamv yaac korv-lienh mbuo. Mbuo yaac zuqc hnamv mbuo ganh nyei hmuangv doic, hnamv mbuo ganh auv, hnamv mbuo ganh nqox. Jangx jienv oc, mbuo i dauh gapv jienv benx yietc dauh. Hnangv naaic cingx daaih gorngv mbuo nyei nduqc laanh mienh mv haih yiem, oix zuqc longc doic caux oc. Bun mbuo yaac buatc taux naaiv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc jangx jienv, mbuo se maiv zeiz i dauh aqv. I dauh gapv jienv benx yietc dauh hnangv. Mbuo benx i hmuangv, mbuo longc doic, mbuo maaih doic. Naaiv se hnangv nor bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic oc. Mbuo yaac maaih mbuo ganh nyei jaa, maaih mbuo ganh nyei hmuangv doic. Laanh oix zuqc ziepc zuoqv bun laanh oc, mienh muoz. Mbuo caux mbuo cai-doix fatv sutv se benx mbuo nyei doic, se mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic mbuo jangx jienv naaic oc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux, se dongh Ziouv oix mbuo baamh mienh zoux nyei jauv, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv gorngv mbuo hnangv naaic zoux, Yesu yaac a'hneiv mbuo yaac horpc ninh nyei hnyouv oc. Ih hnoi se mbuo setv mueiz oc. Mbuo yaac da'yietv, mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv weic haaix diuc mbuo zuqc longc doic, weic haaix diuc mbuo nduqc laanh mienh maiv haih yiem, se dongh a'jang mbuo hoqc daaih wuov. Da'nyeic mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo sieqv dorn. Mbuo duqv hoqc liuz, mbuo yaac hiuv liuz aqv. Da'faam nyungc mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv dorng jaa lorz deic hnangv jang yie gorngv nor, mbuo dorng jaa daaih mbuo maaih auv maaih nqox, laanh oix zuqc korv-lienh laanh, laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv bun laanh. Mv duqv maaih gorngv maiv maaih ziepc zuoqv hnyouv bun doic, mbuo nyei jaa haih waaic haih mbaang. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ganh zoux mv duqv lorqc, mbuo tov Yesu tengx jienv mbuo orqc. Hnangv naaic ih hnoi Ging-Sou nzengc mbuo naaiv, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv bun naaiv norm qangx yie yiem naaiv douc meih nyei waac. Mv hiuv duqv gorngv, Ziouv aac, yie gorngv daaih mienh muoz doic haih bieqc hnyouv nyei fai mv bieqc yie mv hiuv, mv baac Ziouv ganh hiuv nyei. Dongh haaix norm dorngx yie gorngv daaih mienh muoz doic mv bieqc hnyouv, tov Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei Ging-Sou waac. Da'yietv nyungc, mbuo ganh nduqc laanh mienh se mv haih yiem. Mbuo oix zuqc longc mbuo nyei cai-doix, oix zuqc longc mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, oix zuqc longc jiu-baang daaih laanh haih korv-lienh laanh, laanh haih tengx laanh. Yaac yie mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv Ziouv hnangv haaix nor zeix yie mbuo m'sieqv dorn. Ih norm hnoi yie mbuo hoqc liuz, tov Ziouv bun yie mbuo bieqc hnyouv taux gorngv yie mbuo m'sieqv dorn yiem haaix, Ziouv hnangv haaix nor zeix yie mbuo m'sieqv dorn. Yaac dorng jaa nyei mouz deic bun yie mbuo dorng jaa daaih hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih yie mbuo ganh nyei jaa, oix zuqc goux longx yie mbuo jaa, goux longx yie mbuo hmuangv doic. Auv nqox laanh oix zuqc korv-lienh laanh, laanh oix zuqc hnamv laanh. Tov Ziouv bun deix Ging-Sou nyei waac horpc Ziouv nyei za'eix jiex taux ninh mbuo mienh muoz-doic hnyouv, haih bieqc hnyouv, haih dorh daaih longc ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou waac mingh oc. Ziouv aac, yie laengz zingh haic, ih norm cingx daaih daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang laangc nyei mbuox. Aamen.